tua o le maliu o le tātou le i whaahola o whapeo na whaasa o loto hina i tātou lo na lo whamlo na ngale lei na ia tuku ailo na mamalu a sau isa ili maile na lei loa sa o tātou talanoa fo i le asu sā a ona tuku ai le leo leo mamue le lei ia mamue iwa iwa o i lātou o e wāmi o tonu a lui su e maile mamue o lei loa o oe maa o te loa ana whaapea na o oe lava pe to atasi lava le tangata i le lalorangi whaapea na o oe a tangata i lalorangi ai te ua e anga sala e te loa e sawa Yesu e maliu mo oe tu sa lava pe na o oe lava le tangata i lalorangi pe na o hao foi e sau lava o e maliu
Moao, mea nau te loa ai le alofa mleanga le lei o le atua, o ia o le atua alofa, ia ua ia maua, ia ma saunia le awala mo i tātou uma, e alale i le maliu o Yesu Keriso. O le awala na ia whaia, ina ia mawhai na manu ia i tātou, whaatalo fatu ia tātou, i le nei fo i tu la fiafi, i le swafa manu malo Yesu Keriso, ia le Nasareta, ia le atua Abrahamo, le atua Isaako, ma le atua Yakopo, te whaatalo fatu ai, i le pa ia mana mamalu si tātou watanu. Lo whaapeo na mafuta mai tutono mo ta malawa, i nei fo i tu la, so ino le tātou pulo kalami, o lo whaapeo na tātou tatanoa, i le mana o au upu o the power of your words. O mana tātou talanoa i le telo nisio tātou o ongo tātou talanoa i le mana ma le upu a le atua. Ai, o te mana o e fia whailoa fo isio tātou watunu, ia le tāua o tātou upu. A tonu ele o iloa le toa te leo nisi le tāua o hana upu. Ai, o umona tātou whaua fo i le whaavae mo tātou talanoa i le tāua o tātou upu. Ia, sa whaapeo o na ta lafo o tātou upu i le tele o taimi, le tele o aso, mono tātou le iloa. Le tele o afianga, ima meo lo fa apeona afia ilo tātou wola i le vaitau po o le taimi le nei. E mafua mai ono o upu no tātou lafo i o tātou mutu. Mea le ala i ona te pena lo loto, i le nei fo i afiafi o le a o tātata noa. Ia ma whaasua fo ia te o tau, nisi o vaenga ma le fiong pa ia lea. Tua la tātou talo, le tua la mātou tamāt, talo i la o fio i lo lofa mlo wanga le leile nei a fiafi, so ino le mātou wa onga te talo i lo wanga pa ia se e fiso ni mai, i le mafu fau e meisilo ni tangata vai vaita ma, e le o le poto po le ata mai o se tangata e wha moe moe lo wanganga o le fiso ni mai, mai upu i lo ngutu e le ngata i lea wha te inga i whaingo fio na malama lama, ai mai sere ngā lua lo wanganga, ia ma whaiona malama lama o mātou. Loto au tatanoa i le upu, ma talatala ina fo i laua fio, ngā tatalo i laua fio, ia vai tonu ina e lo wanganga, ai whaunga ai le mea whai ngā ruenga o lo ngutu le nei a fiafi, se e whetalai au whaafafonga lau whanau, ngā lua mai lo wanganga i le nei a fiafi, awa im whaatonu ia te i mātou, ina ia ma whaiona maua i mātou le upo le ola, le upo le poto, e ola ai o mātou wanganga, ngā lue mai lo wanganga le nei a fiafita ma whisosoa ni mai ma lau whaunga, e ngā lue i loto ma ola o lau whanau, o na sua wha o Yesu Keriso, wa ole ma wala au atu ai nei, amen he ma ameni, hallelujah, amen, hallelujah. Amen, guys. Vi ia le atua le nei fo i tu la le fiafi. Lena tātou tara noi le aso tofi vai aso, lena te nei, ia ma so ino tātou bloka lame mailo na whawai, o umo no o tala noai. I le tuse ke nese no tātou au mai ai le ata o le atua na ia whetalai, o na iai lea na whetalai le atua i lana upu, o na iai lea na whai atu ia malamalama, o na malamalama ai lea, na whai atu fo ia iai la au, o na iai leo la au, na ola na whetalai nga foi, sa whaapeo na whausia ai le la o le masina o whetu, o le pouliuli ma le malamalama, na wawai ina foi lana whetalai nga, whaapea foi vai, o vai le langi, ma vai i le lalo langi, o le vai tafe, o le sami na whetalai o na iai o manu whelelei, o mea umalawa i le fōwhoanga i tutono le tusia kenese, sa whaapeo na whausia uma i le atua i lana upu. O no o mai la ia i le mataha upu i whai upu e lusifu ma le ono le tusia kenese, pēr mataha upu e mua. O lo o whaapeo na whetalai i le atua i le tolu tasi pa ia fo mai, o maia, tātou whaia le tangata i lo tātou whaatusa, ia fōlinga ia i tātou. Amen. For mai o mai tātou whaia le tangata i lo tātou whaatusa, ia fōlinga ia te tātou. Lono winga, o le atua o i o le anganga, o le atua a whetalai o i o le atua o le whaatuatua, for mai na ia whaia mea umai le whaatuatua. O sa whaatuatua i lona loto a whetalai o na iai lea, na ia whaia fo i la le tangata. O lona winga, e iai fo i le nāturo o le tangata, pe o le awala lea na whausia i tātou i le atua. Na whai i tātou e le atua i lona whaatusa, ai whaatusa ia te ia, ai awane awese se ina e nise whaapia o tātou o ni atua o pei o le atua. Wa o inisi wala tātou whaawinga ina, e ui o lo whai mai le tala al whaisalamo o tātou o atua ala titi.
ona fo ina faua i tātou i le whaatusa o le atua. E le i whaia se angelu i se whaatusa o le atua, pe na whai se manu, pe whai pole a lava nisi o vaenga o le fōfuanga, hei, na o le tangata lava, na whaia i le whaatusa o le atua. E whaatusa i le atua. Mele na e alai, ona tā ua tātou ma tā upulea, ona sao tātou va ai le atua le na whaia i tātou. E le ngata ina tali tonu i lona loto, ai na wheta lai ona iai lea. Amen. Mai la i ora tusia e feso e lima, whai upu mua mofa, mai ole nei, ia whaa o hao o tou i le atua whaa pei o le whanau pele. Whamai ia whaa o hao o tou i le atua e pei o le whanau pele. O le tusira na e feso e lima, no whai upu mua mua. Whamai ia tātou whaa o hao, whaa tai i le atua, whaa whiwhea. Sao tātou wa ai i le atua, pena tātou, pena tātou wa ai i le atua, o ngalue le atua. Matu fwor whetalai ngā Yesu wha mai, o te whaia mea no o wa ai i lo utama o whai. Right? Ma mea no o wha alongo ai. Le ngato mea na wa ai e Yesu i lona tama, ai na wha alongo i fo Yesu. Mai la Yesu, o te whaia mea no o wa ai i ai, o where mea na wa ai e Yesu, a mea lona tama na whai. I te tonu tu se kene se, na e lau tātou wa ai, i le nā tua o le atua, i le ngata e tari tonu i lona loto, ai whetalai o na iai lea. Fo mai la i o le tausia a lea foi, ale e feso na e lima fa i bua mofu, mai o tātou wha o, i le atua, wha pei o le whanau pele. Amen. Tātou mai lola i le. Le no toi alu toi pa ia ni sio vaenga no uta ua ile le tātou ma tā upu na se i ma vai atu nei le stofi, mai tātou e fo i le mareko. Amen. Stone roll to sia mareko lo ia inisio. O a fionga le atua po whetalinga ia Yesu. A whaina whamail whetalinga Yesu o te whaia mena o ai o whai e lo utama. Ia pe o te wha o hao foi i lo utama. Tātou o lai ai. Se tasio ana whaata ita inga sa wha peona ona whai a o iai o ia laulangi. Amen. I tono tu sia mareko le sfu martasi. Amen. Ina ua whapeona whetuu po tu i fo i Yesu le mati. Ia, hanu le latu sa valinga to e fo i mai. Ia mai o lau mate le mati. I rola ina wheta fo i. Fa mai rola i o lau so o Peteru. Fa mai ona manatua ai lea e Peteru. Wa fai mai i ate ia rapi e. Fa auta i le mati na e tu ia. Ua mango. Ona talia tuai leo Yesu ya te ilato, wa whape atu. Ia o tau whaatua tua i le tua. You know, have faith in God, or the other translation says, have the God kind of faith. Po ole ia te o tau le i tu a inga whaatua tua o le tua. O le whaatua, le ali tu a inga God kind of faith. O le whaatua tua le e tari tonu inona loto, ma wheta like. O le isi ona wha le winga le na. O na whai meino la i whai upo e lua tonu, whai meino la i whetalai ngā Yesu. A wā, e moni, o te whai atu ia te auto. Ai se whai atu i le nei maunga, tu so lena whai i le la au. A o le utara no Yesu i le maunga, o le mea e te le, e siri atu na te le i le la au. O le la au e tu i te tonu i lunga o le maunga. A leo wha maritala Yesu, o tango Yesu to e si i lunga lea. Si i lunga ia le tūlanga o le mata upu lea. O le ua ofo le au so o i le la au ni tu i Yesu, pena whetu o Yesu ua mate. E whamaritala Yesu, a wā e moni ele i whamai Yesu, na o hau lava e mawhaina whetu ua le la au o na mate lea. No. Lea whetala ngā Yesu, le na ta ua Yesu stasi on whetala whamai ea. O te whaia mea no o wa ai o whai e lo utama. O a mea na wa ai Yesu o whai e lo utama. Tari tonu. Whetalai o na iai lea, whamai la i o tusia e wheso hea, whamai i o tātou wha o i lea tua, pei o le whanau pele. A whai o oe ma o matala tu spa i e no o tātou talia Yesu, o tā ua i tātou o le whanau o lea tua, a whai o oe o lea tali o lea tua, tātou te wha o. I lo tātou o tua, wha tua ma tautala. Ia, you know, tautala i lea fwoi. I mea o tātou soifuanga, amen. O lea lana whai e Yesu. Ina ua whai e Yesu, ia le whetu o Yesu, pena tala no Yesu le mati ia mate. Ona mate ei lea, na whaatua tua Yesu, wa mate le mati. Tusana, no atu loa, atu Yesu ele o fuole mati, fumele whetalai ngā Yesu i lunga atu, ma Yesu, awa nei toe aisisi mai ate oi. Ia Yesu lai, o laua mate le mati. E ui lava o lai lanu mea mata mai lau o le mati.
I le va aia Yesu o laua mate le mate sia, na tali tonu Yesu o lana whetalainga o laua taunu. Ona sa vali lola i le va aila le auso, o la lava e langu mea maka mai lau o le mati. Wa ana fa apea na whetalai do Yesu mate lau o le mati, se manu e ofo le auso o le taimiraro na peita ele ai. Lona winga, o la lava na lanu mea mata lau o le mati. Ai na hoa alo leo lato sa varinga, o le toe fo ina mai le isi taimi. Ai o mai o laua mate lau o le mati, le lo lau ofo i lo. Mana tu au tau, o le wha tua, o le wha lango po le wha moe le i mele o va ai o le mautino le o mele o va aia. Faith is the substance of things hoped for, is the evidence of things not seen. O le mautino le o mele o va aia. E le o va aia Yesu lau o le mati, o lau walanu mea, o lau walanu ena ua mate. E le o va aia e mata o Yesu ha o le mati o lau mate. O lona wha tua o lana upu, o lau tau nu. O lau tau nu ulana upu i le va aila le wha tua, walk by faith o lau a pele mati. O le va aila wha le tino lau so, o la lava e lang mea maka mati. Na whato awa aia i aso na so wai. Ia po le taimina na toi o ui mai o le ua tupu whamela whetalai ngā Yesu. A wā e moni o te whai atu ia te auto. Ai se whai atu le nei maunga. Ia si itia oe ma ia lafo ina i le sami. Malele ma salo lona loto. Ai pei ta ia whaatua ia. E tau nuu lava mea na ia whai atu ai. O na whaia lea mo ia o le mea na te whai atu ai. Amen. E le i whai mai Yesu na o ia ma whai o na whata i ta i lea tua. No. Amen. O na iai niso tangata lato te whai mai ia o mo Yesu ngā ia. O Yesu nola i le tino. Na mafua o na tupu, pe mafua o na whamatala tu spaia, ele aise pepelo i lona fofonga. Amen. One of the thing, because o Yesu e tautala i le upu, usolona o le upu e tautala i Yesu, ele tautala i se pepelo. Mea fuilale na a o ai ele whaangutu lua Yesu, a whetala i Yesu e tau nua sea, ona foi e iai le malosi anga i lana upu a wai le pepelo. Amen. Hona mea na lai ona le tau nua tātou upu. Ona ea. E se uma tātou tano ele vahenga na. A whamere tala tātou woi nisi o a foi o translation. Ia po nisi foi o whaaliwinga. Na o le fio pa ia lea tua. Ina ima whai ona tātou maua mahi. Ia il whetalainga su. Fo mai ia whetalainga Yesu. For surely I say to you, Whoever says to this mountain, be removed and be cast into the sea, and does not doubt in his heart, but believes that those things he says will be done, he will have whatever he says. Who speak to the mountain? Ele o lea tua e tautala i le maunga. O ai e tautala i le maunga. E tu tonu i, o oe e tautala i le maunga. Not God. Yes. It's not in the scripture. Ele o le atua e tautala le maunga. O oe tautala le maunga no ta ola mata upu lena te nei. Your words carry more weight in your life than anyone else's words. E sili atu ona te lele a fianga o lo soifua ma lo wola i au upu. Na ilo upu a istangata ma upu e o lava i le upu a le atua. E sili atu ona te le ia la fianga o lo wolanga i au upu na ilo o le upu le atua po le fetalai ngā le atua ia po upu fo ia me le tāua te le upu na whaia i oi te uwha pia mai nisi o longa winga la o sili aku la oi le akua mala upu. No, it's the way that God made us. O le au wala pe o le whinga le na whaia i tātou e le atua. Na whai i tātou e le atua i lona whaatusa. Amen. Lea lana whetala Yesu, pena tautala Yesu, ona tupu lea whetwhariu leo Yesu foi mai. For surely I say to you, lai whaatano yona au so, whoever, mana ia yo le whoever, anybody, la via ima Kevin tonu foi upu lea, la via ima oi. For my, whoever says to this mountain, be removed and be cast into the sea, and does not doubt in his heart, but believes that those things he says will be done, he will have whatever he says. Amen. O lai tala noa Yesu i le upu e te tautala ai. A e tari tonu i lau upu nama e tautala o na whaatau nuu lea ia.
A tonu la fa mai nisi longo winga la wa e fu lona fa winga ina fa pe na fa pe tangata longo winga la lua ko le maunga ke kau ai e kau kala le maunga mertala Yesu o te tau tala I mea no o fa longo I lo tama I only speak the oracles of God se I longa lava e fetala I ai le atua lona winga a fa I te ngofo fa ka ko pro kalami ai ke o saule atua fa mai te Kevin alu e vai le maunga alu e fai le maunga ngale si ikia mai alu le sami pe a fai na fai mai ele atua ia te ngofo ai ke o fa mai le atua ia ia pe ho fai sa anga pongi ai feta lai mai le atua a fai lau te tali tonu I lo loto ma o tau tino ma o walu te fai le maunga uno wo fai mai le atua e tau nu ula esea ele o sa upu o lau o to e tango fa tau nu ule upu le atua wafo ele o hau e faia e pau lava le mea le tangata e fai o lea ono tātou na whaia le whaatu so lea tua o tātou fu la na lo tātou tau tala fo mai lo tala tu spa ia fo mai lea tua ua o tau ua o sa auni e whaatau nu ila upu o la lai tilo lea tua e whaatau nu ila na upu amen o lai tilo lea tua e whaatau nu ila na upu ia e nisi o whaale winga o fai upu le wha mai nisi ia nisi fo o na lea tua fo mai o le maunga le tala noa I o le tala noa I whaafita hauri which is e sa o maunga o le o langa ia matu langa I le tātou wa aina I le anganga ai o le context ai o le tusi e sa o le maunga wha le anganga le tātou wa ai o le whitalainga Yesu le o lai wa ai sa o le maunga a tono se maunga lai runga la au le matala Yesu ai se o tau ea a foi e tai tonu le loto mta utino e fai atu le maunga le si tia le maunga le ma ai malafo ia le sami e top amen fitalainga pe a fai atu ai le atu amen so o le ala tātou te whaai I na whai Yesu whali ulola I Yesu lono winga ono lai loa Yesu na whai I tātou I le whaatu so le atu o le mea fuira nā lai na whetala Yesu I le la au ia mate o na mate lea asia o na ia wha o a o I lona tama ea I le ngata whaatu tua matau tala ia mawhetala I fo le na whai Yesu ai li whai mai la Yesu na o ia mwhai na whai le na whari o na au soofo mai a wā e moni o te whai atu ia te o tau ai se whai atu le nei maunga ia si itia oe ma ia lafo ina I le sami ma le ma salo I lona loto ai peitai e whaatu o tua ia e tau nuu lava mea na ia whai atu ai o na whai lea mo ia o le mea na te whai atu ai amen o le au wala lea na whetu ai e Yesu le mati o lea na whaatua tua Yesu e le I ma salo I lona loto ua mate le mati ina ua whetala Yesu a wana I toi ai mesesi e te oi wailoa Yesu I lona loto o lau tau nuu o lau ua mati le mati ua matua mati o le mati Fa mai la I o le tusia Korinito amen lua Korinito lona mataha upu e wha foi upu e sfulma le tolu fa mai le tala Paulo fa mai fetala ngā Paulo le quote mai e Paulo foi upu le fa mai o loo ia te I mātou lea lava loto whaatua le whaatua le ia Yesu the same spirit it's the spirit of faith for mai o loo ia te I mātou lea lava loto whaatua pei ona tu sia ua o whaatua o le mea lea no o tau tala atuai o I mātou foi ua mātou whaatua o le mea lea ua mātou tau tala atuai o mea ia e lua e le mawhai ona e ave ese ina o le whaatua ma le upu o le whaatua e whaatua lo roto ma tau tala ai ia lo mutu pe tau tino e lo whaiva e le mawhai ona e separating le faith from confession. These two always goes together. Biu se masana e o whaatasi. O le whaatua ma le tau tinonga. Whai mai le la whetalainga le ono. Taimi o le whenga tuai, sa whaatua tangata o le whenga tuai, ma lato tau tino fo. Me whana mai tala polo, ua tu sia for mai. And since we have the same spirit of faith, according to what is written, I believe and therefore I spoke. We also believe and therefore speak. Lai tala noa paulo I la uvahenga I tuar whenga tuai, ma I la tona, le ngata no la tau whaatuatua, ma tau tala, whapena fo Yesu, sa whaatuatua Yesu, ma tau tala, whamelo tala paulo. We have the same spirit. The same spirit. We have the same spirit. Ma tala tuspa I o le anganga la vetasi na whaatuina mai Yesu mai na ye woti, o nei to tonu ya te oi. The same spirit.
o le anganga la le nā, for mai le tala polo, o te whaatua foi, ma o tau tala. Why? Because we have the same spirit. This is how we operate. Ono le whainga le na whai I tātou e le atua. E le ngata ina I o tātou tari tonu, ai tātou te tau tala foi. Amen. Te tonu ora tusia whaata oto, le na tātou tala noa hai. Amen. Let's go. Tato mua I le tusia a Peteru. Amen. Tonu le mua Peteru oro na mata upu tonu, whai upu e se folo. Amen. For me le quote mai Paulo le Salamo, I think Psalm 34. Le me tala Paulo I for me awa o le fia manao I le ola ma ia I loa haso le lei. So ia le tautala lona lau whaiwai upu le anga ma ona lau ngutu aua le tautala faa ole. Ese le ta mai o le tuspa ia. Ese, this is the Holy Spirit through Peter. Ole tala noa leo le anganga pa ia ala mai a Petelu. Foi mai, awa o le fia manao I le ola. Wow, pila, a feu te manao o te ola umi. Foi me le fetaringa tuspa ia, ma ia I loa aso le lei. Amen. See good days. Me so ia le tautala lo na laulau whaiwai upuleanga, ma ona lau ngutu aua le tautala wha ole for he who will love life and see good days. See good days. Let him refrain his tongue from evil and his lips from speaking deceit. O le fwe meritala le tuspa ia I, a fite fia va I see good days. O le ka nesa, a whai te mai, that's not a good day. A whai te mai le ngungu, that's not a good day. I leo ni aso le leila aso na. It's not a good day. A whai o leo, o lo wolanga ato, a whai o le luas fulu muli o lo wolanga ato, na o le mai lava. I leo ni aso le leila aso na. O aso mai, o le mea nare ina au mai le tuspa ia le au wala, I le taimi le nei ma tau mai ate oi le taimi le nei, a whai wa e fiola umi ma e wa aia ni aso le lei lo soifua. Fo mai le whetala inga pui lo lau whaiva, I le upu e te tautalai, au e te lafo se upu le oti ona olona mafua anga le, I te tono le tusia, whata oto. Amen. Hallelujah. I show you the scripture so that you know o laito tonu le tuspaia. Ele o se poka Kevin. Ia po o se mean ka whau Kevin tau tata noa tuai. No, it's in the Bible. I te tonu le whata oto se fulu ma le valu oro na mta upu e lua se fulu wha mai. O le fua o le ngutu o le tangata. Amen. This is really nice scripture. E maa ona ilo na manava. Fumai la ia, e maa ona o ia I mea e tupu mai I ona lau ngutu. Amen. O mea ia te tautala ai. Fumai tala le tuspa ia, e tumu ai lau manava. E te ai ei foi. Fumai, ana il whaperetania. Fumai, a man's stomach shall be satisfied from the fruit of his mouth. O fua o ona lava lau ngutu. E te toe aia ia oi from the produce of his lips he shall be filled. Whamai e whaatumuina oi I upu po o fua o oula ngutu. O le isi translation nei la whamai e fo I filled your belly. Po o lo manava the center of your being. O lona winga, o le tala noa malitus pa ia I me ta tautalai, whamai o ona fua. E toe maha ona I lava lo manava. Whamila ia, o le oti, ma le ola, o loo I le pule le laulau whaiva ia. O e mana na o I la tau te ai I lona fua. O le ola ma le oti, o loo I le pule le laulau whaiva ia. O e mana na o I ai, la tau te ai I lona fua. A whai e te mana o te ai I le lei, lono winga e te ai fua le lei pe a e tautala I le lei. E le mawhai ona e to ina le ki polo a e fua mai e le apu. E le mawhai unga ko inga le kalo a e fua mai le ka amu. Pe ola mai le ka amu. O le a lava le la au e te toto ina, o le la au le na e te ai I lona fua. Wha pe na fo I la a e toto ina le oti e te a. E te ai le oti aso o lo wola. Pau lava ngā o le me maua. Na o le oti, A whai te tautala I le mai, na o le mai lava e te lua whiangai.
Asia, ele for matala to you will have what you say. O le mena e tau tala ai. You say so. On me lana e tango o e tau tala ai. E te toi ai lava. Ona la, ele o se fiolo se isi, it's in the Bible. It's the way God made us. O le wana na fai e tatou e le atua. For me la I ole. A fo ino le mea. O tu si la tatou te tala no ai. Amen. Hallelujah. Ato woi le tu si Jakopo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Le no to e alu lava to e pa inisio vaenga no o ta ua ile so. Excuse me. Tu si le Jakopo. Tata noi la ine fia filta sio vaenga o te filta noi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Oh, just before we go to the book of James, tu atu tasi tu se fata oto. For me tala tu spa ia ua maile ia I tatou e a tatou upu tatou tu sia. Ile tu si le fata oto. Fata oto lo na mata upu e ono. Pe ua sai I tatou e a tatou upu. For me tala tu spa ia fa upu e loa. Fata oto e ono fa upu e loa for mai. Ua maile ia oe I upu alo mutu. Ua maua oe I upu alo mutu. O upu a o lo mutu. Na e tango e a oe toe maile ia oe po ua saisaia oe e au upu. O au upu ua toe saisaia oe po ua toe maile ia oe au upu. O au upu wa e mai ai, o au upu foi wa e manu ai, o au upu wa e oti ai, o au upu foi e te ola ai. O au upu wa maile ia oe I upu alo mutu, ua maua oe I upu alo mutu. Wale upu tu spai. Amen. O upu na e tau tala ai, wa toe maile ia oe. Ai te lo iloa. Tu te iloa mole aponga leve leve. Wa vai mole aponga leve leve. E lua aponga leve leve o le olanga nei o le aponga leve leve poto, ma le aponga leve leve valea. O le aponga leve leve poto, na te tango fain mo le meo le fo mo le melo na fa moenga. O fa moenga o le afo. O le mele la tu mo spider la aponga leve leve. E na te tango fai le spider. E na tango fai mo meo le aponga leve leve. O na halura ia moe I lunga manofo ai, ai na mafuana ia whaia le aponga leve leve le na, ina ia watu ia mo meo ana, po o manu fo ia le la ai aponga leve leve, o watu mau ai. O le aponga leve leve poto la, e na te whaia le aponga leve leve, ai le mau ai nga ia. Wai e fo le aponga leve leve valea, na tango na ia fau le aponga leve leve, ai koe mau ai anga ia. E umai fonga mai se taimi te la toi o lai le aponga leve leve ala e pe le ponga leve leve o la ko e mauanga I ilanga aponga leve leve ngafai. O le mela na ta o le aponga leve leve valea. O le kango ngai faile mai lei ai ko la vea yanga ia. Ai ese mai la I le aponga leve leve ata mai. E tango faile aponga leve leve e maua ia na mea ai. Ia mamoe le lei ai. Ai le lave la vea ina ia. Pe fa pe na la ia soifuanga le nei. O le tangata poto, ma le tangata valea. O le tangata poto, na te fausia lona lalo langi ana upu, e ola manuia ma ola fia ai. O le tangata valea, na te fausia le mai lei ona laumutu, o to e lave la vea iana ia. Le lafa matala tuspa ia, ua mai le ia oe I upu alo mutu, ua maua oe I upu alo mutu. E te le oiloa, o au upu na e talafo, a nau o to e mai le ia oe. E te le oiloa. Foi ono o le foi o le mai le o le me te le o iloa. E te le o iloa o la te fai for mai. I just saying. Tu so la te ona lafo lava o tala malo le iloa o au upu le na o le ato e mai le ai o po o toi sai ai o ia upu. A wala te pe o le aponga leve leve vai lona mafau. Ai pe o le aponga leve ata mai e na te fausia lona lalo langi I ana upu. E le ngate manuola manuia ai ma moe file mua I lunga ma manuia ai ma moe ana mea ai. Amen. Mea na rata o le aponga leve poto. O le aponga leve valea. O le umana fau o lana aponga leve. Ai koe la vea iana ia ma moe ma pe ia. A wala ia awana I mai le ia oe ia upu.
awana I mai le ia o ia upu wale matala tu spa ia ua mai le ia o I upu alo ngutu ua maua o I upu alo ngutu o upu lava e o mai tonu o tātou ngutu e whaapeona to e mai le ia I lava I tātou amen tātou mai lola I le tusi lea a Jakopo o lona mata upu e hallelujah is it 3 yeah tātou hōra tātou whaitau le afu le vaenga tahua le whamai amen tātou atu mua lai lunga whi upu mua a mata ma whi upu mua whamai o usoi aua le toa tele o tou e whai mā o hao ina ua tātou I loa e ātili ai ona whaasala ina o I tātou. It's one of the verse ona il mata upu mua mata upu e lua tu se Jakopo. O lai tara no o Jakopo I o le tasi o whai a onga o lai fu ia o Jakopo le tu spa ia. Ai o lea lai mai le whautuanga Jakopo. Wai toa tele nisio I la toua. Oi, o tu spa ia, but this is one of the thing e tatau ona mata halai. O tu spa ia, I le whaapeo lo fia o onga tu spa ia e alua o hao. Yeah, one of the reason e sili atu le whaasalaina pe sili atu le whaamasinonga le atua I le whaia onga o afu ono ia laua nei loa tangata na te leiloa. Mia na la iona whae tete a wale alo ya o tu spa ia ono le mana o iloa e tangata I au fuine ia o onga ku spa ia onga le it's just a warning la au mele tu spa ia o la fu au mai Jakopo wa o ia o whaia onga tu spa ia famila ia o usoi au are to tele o tou ia whai ma o ina ua tātou I loa e atili ai ona whaasalaina o I tātou much giveth much require. O le tele o lo I loa tu spa ia o le tele fu ina o le mea o laea expect le atua mai atu oi po le tele fu o mea te o ina o le tele fu ina o le whaamasinonga le atua e o lala e lau o onga. Amen. Thank God for mercy. Ia ofo ia ka ika ia le ka ke la unga kuspa ia but I'm not perfect. Paul says this way for me I am not there. O te le ei o a le lavo kia tamu fai. O le lava la unga le upo le atua in a high level ia po le tūlanga mau a lunga o standard le upo le atua. O le tamu fai ave le upo le atua lona la asanga mau lunga. O na tātou tamu fai mo le tātou te hae lunga. Ai o te le mana au mai le upo le atua I lalo. Tia whai mai nisi, mai ke la unga, maua lunga, kere me kia o inga. Pa, e siri le tātou la unga ino le upo le atua I lunga I, ona tātou tamu whai le tātou te hae ia tātou ausia. A tātou le ausia, at least o lai maua lunga la asanga. Nei lor tātou au mai o le upo le atua I lalo inei, tu sa lava pete richinga, o la lava e maua lalo. Mea nā leina tā ua pero tātou tara noa I le upo le atua, raise the standard in his word. Amen. Famila ia. Awa o mea e tele e se ai I tātou uma, a le se tasi I le upu, o le tangata lea ua sao na te mawhaia fo'i o na tāofi I le tino uma. Famai a whaia le se le tangata I le upu, o le upu. Amen. Na te tāofia lo na tino a toa lava. Amen. O a lava ni tūlanga I eilo tino ma le soifuanga le nei, e tasi ale mea o lai milo miloa. O lai milo le ka mai fo e uli, o le a lau whaiva. Le la tātou ua tātou tanoa I whamila ia. Whaauta, ua tātou a vane whaangutu I ngutu o solo whanua, ia lātou usi tai mai a te I tātou. Ua tātou li liwa I fo'i o lātou tino uma. Whaauta mai fo'i I waa, e ui lava ona te tele ma whaalele lea I matangi te tele. E li ua I le foi uli I te hiti lava I le mea e manao I ai le tautai. Hallelujah. Fa mai le tala le tuspa ia wa whaatusa o le tātou lau whaiva le solo whanua o I le whaangutu o le solo whanua. Fa mai po le ale te leil o le whea o le tino lea o le solo whanua malona losi la iai. Po o whea foi le direction na alu I le solo whanua. E whaatonu umai lea e le whaangutu lai le ngutu o le solo whanua. Le tamai ua mea le wha mau le ngutu o solo whanua. Po le a lava le masau le alo solo whanua a toso ua tū le solo whanua. Pe sui fo le mea e wha tonu lava le tangata lai lunga. E usi tai le solo whanua I le wha ngutu lai toso. Po fea lava la le tū lai alo solo whanua lai ka mo I lona malosi a o le tamai wha nguku lava le ngā na te tau fia o maratino o le solo whanua. Fa melo tala tuspa I wha pe nao tātou lau whaiva.
Lai whaatu sal tus pa ia. Whai mai lola i o le si whaatu sang. Peo na wa ia kopo i le tele o wa ai tutonu a. Tutonu Israelu i mo. O man tua fo le vai tau lea. O le tele i o mo meo wa o fe whaatau wa inga. Trading sa. I le vai tau lea. A tonu i e tele ni wa o fe whaatau wa inga. I le vai tau. A fungi kilo ia kopo le mai le whaatau ta inga fo mai. Whaauta foi. Mai foi. I wa a e hui lava ona te tele. Ma whaale le lea i matangi te tele. E li ua i le foi uli i tihiti lava i le mea e manao i ai le tautai. Haleluia, o tātou i loa uma lava la. Le vaa te le. Po le a lava le te le i thea o lona va, o le vaa. Ai tasi lava le nei foi uli e milo milo. O ina e fua i ahile. Excuse me. Haleluia. So ko mawhakua aku so le. Excuse me guys. Po le alava te le i fe ole. Ole vaa. Ai wha longo pe li liu a toa le vaa i le foi uri ia. Tato whaati ta inga la. Ia a fe ole vaa e alu. Ia pa ole vaa alu kero e au i ole vaa e alu sa vaa i alu la kui upole alu sa vaa. O te leo teimi. E leta tai e vai se vaa nganga whaliu mea whapea. Alu ro whapea. E a foi. E hile teimi te vaa i you know, it's like pe o nai minute, pe tolu, pe 5 minute, o lai ta haufi lea, ele tautai. Le foi udo le vaa i le teimi mimilo i le vaa. E mimilo lo le vaa, you know, it take times. Ai alu wai, wana whaasanga le vaa i le mea alu iai. E whaalongo umara le vaa te le po le, e usi tai le vaa a toa lava ma le tino le vaa te le, po le a fo i le maa losi feo le matangi, i lao le vaa i le mea aluai, feo le maa losi feo le makangi. E le mawhai le maa losi o le matangi, ona tau fia le mevi milo le vaa, pe a mi milo le foe uti. A hao na mi milo le foe uti, po le a lava le maa losi feo le makangi, e mi milo a le vaa. A se ha, ono le a, o le foe uti i titi, aruka mai mea la i titi ya. Fa mai reo tala tu spa ia, fa pe nao tātou lau whaiva. A tonu, o le a lava po ua umi, po o le a le umi pe ua fia tau sanga i lo wola ma lo soifua, o e ola o e tau tala le oti, po e tau tala foi i mai o le tino pe no ta ua le vai aso na te nei, to tele nisi o tangata wala tau fetu uina aso lo la tau wola mwhai mai, ia o le mai lava le nei al mātou a ingo le kānesa, ia o le mai lava nei al mātou a inga o le mai suka. Ia po o le mai fatu. Ua whai mai o lātou e ona le mai ua foi. Ua tau tala. Ma tu wha tala tu spa ia. Wha mai tala tu spa ia. Think before you speak. Ma fau mua ai te le tau tala. Asia, whae tete i le upo te tau tala. I mena e wha mai tala tu spa ia. Ma fau mua ai te le tau tala. Ina ia e loa sa o le upu lai te tau tala ai. Wala e wha mai tala tu spa ia whai upu e lua wha mai. A wā, o wā o mea e tele se ai i tātou uma. A le se tasi i le upu o le tangata lea ua sao. A whai e tele se i le upu. Mea nei wha mai tala tu spa ia. Ma fau mua ai le i whaia le tala. E te mua e ma fau fato a whaila i o le tala. Ina ia saole upu e te tau tala ai. Ia whate ta inga la, you know, sometimes, e le tala fo i lele a whio tangata e moa e ti ngā leulu le migraines, e le tala fo le, I get migraines. Tu so lai fo mai, I get migraine. Tu so lai expect fo i le migraine e toi tupu. Or sometimes la tu te whaongaina le upu sometimes. Sometimes, you know, I get migraines. Ia polisi teimi for mai every time a foi. O ke alu i le la, I always pe o lai la tu te prophesy-ina ia le me tupu. Ai me le sui e le ngana e te whaongaina. Pe te whaongaina le tala fole, I have had migraine. Tu so lai past tense, wa uma. Tu sa lava pe fato a lua minute. I have had migraine. O lono winga. E te le o prophesy-ina le migraine. Pe te le o, no le mea, prophesy-ina le ti ngā o lo ulu, pe te le o prophesy-ina le kānesa. A laua e tala no, o laua wai e le mawhaina tātou tina ina le fact, po le mea o lai tupu. E mawhai ona tātou speak by faith. O tātou talitonu, mea nefu ma tala tu spa ia, tala iopu, o te fili ia upu.
Fabena fo tu sia la ale fa ta otto for my choose your words wisely. Ia e fili au upu male poto a wa o loa fa fofonga Jehova. Ia e fili lau upu na te fai lau tala na la fai fili male poto. Me na metal tu spa ia think before you speak. Ma fau mua ai tele I faia se tala ai se a le tatou fai tau fa ta otto for mai ua mai le ia I tatou e a tatou upu. Mo kako koe la vea ia kako upu. O upu no tātou lafo, au kako koe a la vea peo le apo ngā leve valea. Wa whaua ia le afo le apo ngā leve. Peo o spider va. O le apo ngā leve, o le sa mo spider. Apo ngā leve a. Ia nga. Wo koe whaua nga ia le whip. Ai toi la vea ia na ia. So o le mea na ia lai, ona tātou a fili a tātou upu. Ma fau mua, ai te le I whaia se tala. E o mea ai aua na e la foa le oti ono le la tatou o to le I le vainga ta ua na fo mai la ia e fa pe fo I le lau faiva o le mea iti lea a ua la fo upu fa sau siri fauta o le afi iti e mu ai le vao la au e tele o le lau faiva o le afi lea o le fa apu engo a mi o leanga ua whaapea ona tuuina le lau faiva yo tātou I tū tino, o loo leanga ai le tino uma. Ua whaamuina ai le olanga nei uma lava, ua whaamuina fo I le nā mai kena. E mawhai ona whaalataina, ua uma fo I ona whaalataina I le poto o tangata o manu a mio ese o manu fe ai ma manu felelei, o mea fe tolofi ma mea ola I le sami, peitai. E le mawhai e se tasi tangata, o na whaalata I le lau whaiva, o le mea leanga e le matauwhia, ua tumu I mea o ona e oti ai. O lea ua tātou vivi ai I le atua I le tamaha, o lea foi ua tātou whetuu ai, I tangata ua whaia e fōlinga I le atua. Amen, it's paused there. For mai o lea ua tātou vivi ai le atua, le tama, o lea foi ua tātou whetuu ai I tangata ua whaia e fōlinga I le atua. Le lau whaiva e tasi. La whamataru tu spa I e leise se ma whaina I a whaalataina. Ia atonu nā lau fo mai leisi le teimine ne ia o le arara me kako kalangoi pe a whai leise se ma whaina whaalakainga lau whaiva. E le te au mai el tu spa ia le fautuanga ia te I tātou lau whaiva pe a whai e le ma whaina tātou whaia. E ma whaina tātou whaia. A ele o tala noa la le tu spa ia I le tango a u whaalata le lau whaiva le stangata pe tango a u sui le upe tau talai oi. No. E na o oe lava. E te tango oe sui le upe te tau talai e le ise ma whaina whaalata ina lau whaiva. Po ai lava ni tangata tātou te tartara noa, kako kalkalmor gaming e oka, se maka ukia ole, fōlinga, e afu ile au le leo fōlinga o tangata e whaali mai ate oi. Ese le maka ukia, aina o na mai lava o lo pātua. E va aila iai, ile kele o me o ona lai lau whaiva, ile whainga o kala. Okay. Ki loanga fuwet kanga we ma fu fa wai. O ki ro kalangor kanga o lo kalangoi a oi. O kalangoi ka ko ya ka ko. Ina ia ma faiona o mea umaya ia o ina I tatou. To mo mual salamo. Salamo lo na mata upo se fulu malelua. Le tatou va ai I se tasio vaenga o lo fa peona fa ono I tangata I le atua. E foi upu le ki highlight tatu nei foi upu ia tatou te fai mafo funga iei. E le mta upu le es fulu fa matala. Me le tala I foi. Al fai salamo. Yo vai ia e fa aula mai. Help me, Lord. Yo vai. Ia e fa aula mai. Awa ua umatangata mi o atua, awa ua mawai ua wha maoni nai le whanau a tangata. Ua le ai
ni tangata mi o tua, ua le ai ni tangata wha maoni le whanau o tangata. Fo mai le tala le whaisalamo, le atua, wha aola mai. Ua le ai ni tangata mi o tua, ni tangata wha maoni le whanau o tangata. Ei nisi. A o pau yo ko ngaka i le maua, fo mai la ia. O loo tau tala le tangata i le late tua oi i mea pepelo. Tu so wale ai ni tangata a mi o tua. Ua mawai fo i tangata wha maoni mai whanau o tangata wale ai nisi. Fo mai la i o whaisalamo, le atua, fe sosoangi mai. Help me, Lord. Fo mai la ia, o loo tau tala le tangata i le late tua oi i mea pepelo. O loo la tau tala i lau mutu mole ma le wha loto lua. Pau i o to i ngata ia le ua maua i le o langa le taimire nei. O tangata ea, e tau tala malantua o i mea pepelo, speaking vain, ma tau tala i lau mutu mole ma le wha loto lua. Fo mai la ia, e vavai ese e Yehova lau mutu mole umalava. Ma le lau mutu e tau tala i mea wha sauseli. No fai le se o vaenga na, if you want to keep your lips, vai o lau mutu ai, meta dus pa ia e tipi e le atua. Pe vai ese le atua, lau mutu wha ole. For may the Lord cut off all flattering lips, and the tongue that speaks proud things. If you want to keep your lips, if you want to keep your lips, speak life. For mai le tala le tuspa ia i lunga le vahenga le ilunga. For mai, o loo tau tala le tangata i le la tutua o i mea pepelo, o loo la tau tala i lau mutu mole ma le wha loto lua. E mavae ese Yehova o lau mutu mole umalava, ma le lau whaiva e tau tala i mea wha sausiri. O le whai upu le whafo mai, o e ua whai mai, o tātou lau whaiva tātou te manu malo ai, o tātou lau mutu, o tātou lava ia, o ai ea so tātou wali. Mana i le whaperitani e te mawele wingot whai upu, who have said, with our tongue we will prevail, our lips are our own, who is Lord over us? Fai mai le tala, ia tanga wha upu se whai upu whaingo fia o tangata i o whai mai. E pule lava hau le upu te tau tala i, reise se pule mai, that's o le wha winga ina wha whaingo fia na na. Waingi ka ngaka fo i e kau kala lako, e pule lako i lako kala e whai ako e wha mai, I'm just voicing my opinion. E pule hau le upu kau kala ai. E pule lava o to inga tangata la na leta no dus pa ia lea. Tangata ia, wha mai e pule lava la to ia la to upu. God or the Lord God or Jesus is not the Lord over their mouth, over their lips. O lea tua, po o Yesu, o lea li le o lato upu, fo mai le tala, mai, who is the Lord over us? O lae lato te le o ilo, o yeisesi o atua i lunga o lato la mutu. O to ai ngata la ia, le tamai le, afoi, e pure lava lako ia lako kala, o le, tu low lava, o le ma fau yo upu e tau talai, afai ako e mai, e pule a u ia upu, wa upu, o la wa Facebook, o la wa status, e pule a u ia kia, pule a u le upu kau kala ai. Freedom of speech. To ngata na le tano tus pa ia. For my little tala tus pa ia, afoi. The Lord will cut their lips. For my little tala tus pa ia, ole te lele ole a fianga o tangata le wele ting, ai maise le taimi le nei. To o tele tangata, for my, that's me, ke ofa ui ko le masangi o kala. You need to change. Tu na meo for my, wa kala ke ofa ui ko le ko masangi o kala ma whaingo o kala wa ia winga nga, o winga la ko ingo anga kala la, change. Ele o lai se anganga. I don't care, po ua fia ni tau sanga taluna fai, change. For mai le tala le tuspa ia, for mai eva vai ese ina i ova lau mutu mole umalava, ma le lau faiva e tau tala i mea wha sausili. For mai tala fai salamo, help us Lord. I say, ua to o tele tangata,
You know, sa vali mai lea fa mai, oh, e se le maanga i o lo ofu. Maanga, ai se kaua ka lo ofu. E se lo au le lei. E nga mea le kua fa mai, that's the ugliest thing I ever see in this world. You know, how many people are doing that? Tama ia wha ngutu lua, sau i o ruma, e ala na mana ia upu o ngolai mua mai se tupe, pe mua mai se mea. E tau mawhai e te wala tō upu, langa lai mua mai le kupe pe mua mai se mea i, o le suwiti ia, e nganga mea lo kua fa mai, makua i ala ue lau whaavale, hanga, o le ofu piko isi, e wa ai oi i maka, kia wa ai se i kango fo i fufuru maka, ma se i selu le uru sa waiso. Tangata, wha ngutu lua. To inga tangata lana le tau tala tus pa ia. Tamala ia le matala tus pa ia. O e ua fai mai. O tātou lau whaiva tātou te manu malo ai. O tātou lau ngutu o tātou lava ia. O ai ea so tātou wali. Kama ia. Fo mai o lātou ngutu. E pule e ala kou. So if Jesus is not the Lord of your tongue, he is not the Lord at all. If he's not the Lord of your tongue or the Lord of your mouth, he's not the Lord, at all. Ona fo yo Yesu a fe vele tua ma Yesu ma li lo o langa lo no wingo yo fo yo le li lo fe va ma le li yo upu ma le li me te fa ya. O ia la le li o me lava. Au tangata lea foi mai e puleanga ia langa upu e kaukala. I can say whatever I can say anytime. Tu salava. Hei ma se pule o ke pule ia upu kalafo. Kere pole peki ngā sesi. Tala ia tangata e whai. I don't care. E le fili ala tō upu. Esea, fo mai langa e pule ala tō i ala tō upu. O i tu ai ngā tangata la ia le tano tuspa ia fo mai la ia. E vai ese ina i e o vala ngutu mole umalaba. Ma le lau whaiva e tau tala i mea whaasau sili. Amen. Fo mai vai ese ina i le atu. Mana tua i la i o le tala so lau. A so lau whainga luenga i le ti o le lau fau. E le mo le ka mai clip fo ile o ta mai vi a fo ino le mea. Ta mai tala mali e fo ile masalina na fai e break i plo kala me le ti o le tala la ko fa makala kua. So le kala fa ka lionga. O lionga la. E a fo ino o ia lea o tangata umala vai e o se o. Po tangata e o se o. E a fo ave le paleonga. Au tangata umalava o tangata le pa ia o so kanga le pa ia e ave mera i lionga o kanga ka pa ia e ave o ia fo ngole me e o ia ana ile ola alu la yo fa masingonga o kanga ka umalava le pa ia ave mo o le pa lionga ai ke wala ku angelu a sia ku pa lionga soli o vainga umalava o kingo kanga ka manga ai lionga anga o lau muku ala ko koi. E kulo lionga fa kulo le fo ia le afo. Fa kulo la io angeru lionga. Ai mo le ai mala muku fa merkala ai fo al lionga. Paua io me le vivi. Nga o lau muku ala pa ia la vivi. O se upu ile kingo ako. Le ima se me pa ia. Poi nga paua ia nga la sai vivi e muku la va nga ia paua io me le ko koi. Ia o so le tala na le na nga ola ukala nga o le kala mali e le sa fa ia sona pro kala me ma sa no funga o kai ki mo break for le e pe ka fa pe nga me tala tu spa ia e ta to la mutu fa mai le ta tu spa ia va vai e se ina i o vala mutu mole umalava ma le lau faiva e tau tala i mea fa sau sili o tangata ia le fai mai o la to lau mutu e pule ala to ia la to upu e le mafau ia la to upu e le tala stasio faia onga masalina fai if you don't have something nice to say shut up ale se tala mana ia te faia e no sa tala iPhone amatia le ka vo le put the shut to the up ale se tala shut up ale se tala mana ia te faia just put the shut to the up no fo fa pena e sili le aua le fio sautala, na ilo le fio sautala, a fia o mai, le olanga, pe a fia hai. E mua lava, tato wole tusi ai fo, e ta ua yo tato upu. E mua lava a vea o tato lau faiva wa tala lena le tato fai taua nei fai mai. O e ua fai mai, o tato lau faiva tato te manu malo ai. O tato lau ngutu e tato te
o tātou lava ia. O ai ea so tātou wali. Ia, po o te upu whaingo fia ina umale nā paraphrase whapea o tangata ia le whai mai o tātou ngutu e pule lava tātou ia tātou tala. Leise se kao fia o e mai lau freedom of speech. Ai me tala tus pa ia think before you speak o i to ngata la ia. Ai mana tua o tau. O le whai mai e le ai seisi e a vea mali i o lātou lau whaiva. O le mea mua lava e mua a vea mali i ma whaaola i lo langa. O lo whaiva. Tato wola iai e mua sui. Totono tusia Roma. Roma lona mata upo se fulu. What's our time? Amen. Roma mata upo se fulu. O lea e tala no tato. Let's pick up from verse 6 for mai. A o lea mio tonu e maua i le wha tua. Ua wha pea o na whai mai. Aua le wha pea ifo i lo loto. Mai aua le wha pea ifo i lo loto. O ai se e alua e i le langi. O lona winga ina ia a amia ke riso ia maliwifo. Pe whaapea, o ai se aluifo i le mea loloto. O lona winga, ona ia a amia ke riso ia maliwa e na ye uoti. A o le a ua whai mai. A o le a ua whai mai, ai, ua lata ia te oile upu. O ilo ngutu ma lo loto, o le upu lea o le whaatua o mātou o tāla ia tuai. Whamai le tāla tuspo ia aua nei o tātou whaapea ifo. E alua e seisi le langi. O le tala no i le whaoratanga, mo le whaoratanga, au fo ini whaapea e alu ifo seisi le mea loto. O le alu le langi ma le alu le mea loto, o le ngā ruenga kele le mea whai. Whamai aua nei whaapea ifo seisi. Ai whamai tala tuspo ia, o ai se aluifo i le mea loloto o lona winga ona ia ami a ke riso ia maliwa e na ye uoti, a o le a ua whai mai ai, ua lata ia te oe le upu. O i lo ngutu ma lo loto, o le upu lea, o le whaatua o mātou o tāla ia tuai. E mua lava sui e le atua pe mua a vea Yesu ma whaaola o ia ma foi. The Lord over your tongue. That's the first thing e mua sui e le atu o le upu. Le lora whamea i a whai e te tautino i lo ngutu i le alii o Yesu matari tonu i lo loto. Ua toi whaatu ina mai o ia e le atua na ye uoti. E whaaola ina ai oi. A wā o le loto a tari tonu ai. E o mai ai le a mio tonu. A o le ngutu a tautino ai. E o mai ai le ola. A wā ua whaapea mai le tusi, e le maa se tasi e whaatua i hateia. Amen. E mua lava, mo i la tau i e whai mai, pulea ua ukala e whai, pulea ua ukala e whai, I can say whatever I want to say. You know, pulea ukala e whai pare mia o sa moa, pulea ua ukala e whai, ia pai mala whai, you know, pulea ua ukala e whai ko finge i o mākua, pulea ua ukala e whai. You know, sometimes people, e tā ngofi whai nguala tu whanau i tai whau. E nisi wo whalongo whai mai, mo meo o a foi. Be careful fo i tangata o atu i lau whale. O atu si i lau tama whai mai, ka mai ke mongi lea. Be careful with those people. Tangata i o atu si i tau whanau e whai mai o mo meo ka mai ke mongi. Pe o lai tala ulai. Be careful with those people. E wha o ngai le ti a polo, why? Because now they prophesy over their life. Latu le si kangaka le ma fau lona fofonga. Latu si i le tama oe o le mea alofa mai le tua. Kango fe ku le kama. Tango fe tu ula utama fo mai. Moi o le mangu ki le mea. Moi o le maile le mea. Fo mai. Ai e afse vai maka. Pingi maka se moi kolo. Ai e se moi ko kolo. Ngi kama kiki ma. Pe e fia maa lia iai. Be careful with those people. E tasi o tangata na latu fo. Itau la fulang kala fa pe ngai lo nis. La kau sisi lo dise e kau whailang kalanga whakwai. A le isa o kala maa ngai e whaia. E no, mana ele maa puni. Yeah, actually that's what I was saying. Ola utala na sa whai. Mana ele le sipi o lo mutu. Pe a whai le isa utala maa nei o whai e lunga tametiti. Ona ura sau oe or ka maa lesi ro makua e le maa whau le whonga. Sau fe tu ura ta maa lesi whawhine. Pe sau fe tu ura ta maa lesi you know, tato wo ai me sao. Ono le mele, o tele na feola I fia tato whanau, wa a fiola to o langa. Ai se ha, ono upu hau ngaka kalafo I lunga. Na ilo e tamiti. Ai mai se lava.
ai ka lafo le au ngā le atua, e o fo I mātua. O le siu whai ngoa la tō whanau, me se le maka I maile ngare, se tu low lava lo ngutu malafi, wale me le tupu, le tato te ilo umalava e tupu. But that's where, no te mana o te alu, ia o tā ua vaenga nei, ona ele lei lava tā ua pea, ina ia wa a whai a whai tato upu, o le ale mawhai o na tā ua, o na whamatala ina mea moni le tupu I tono tato, wola masoi fua. A o lea lava tātou te ta lafo upu nei, e whamai o le ola ma le oti, o lai le pule le lau whaiva, o le mea se la, o le sauar ka malisi o matua e le ma whau rona whafonga, sau fe tūra ta malisi whawhine, o lai ta mwhaina I speak life over it. Mea nā te whātua ai, whai te hista ngata ki ino, iau friends ma tangata I otu I lo whale, ina tu I otu whanau ma tanga whai ngoa whapea nā ta maiti. Whai ngoa ta mito te moni, whamai, sorry, se whai pei makos ke mongi, se ora kamai ke mongi arke nge kiki ngā, ile malie. Ele mali, asia, e ola I whita miti uwha pena lo lato wola. Ola whita miti wa a fio lato soifua. Asia, o me le ta lafo fo me ua mai le ie upo tato ngutu. O mai le ie upo tato ngutu. O le ola ma le oti, o la e le pule le laulau whaiva pena o whaiatu. E mua lava a apale atua sui le upo e tautala ili tangata. Mua lava sui le laulau whaiva. Whamea, tari tonu le loto, ma tau tino I le ngutu, e o mai le ola. That's how we born again. O le awala le nana tātoua, whanau fo winai, e sea, o le awala na whaia I tātou e le atua, tari tonu ma tau tala o na ola lea. O le atua la, na tau tala le atua I le si o manga o na iai lea. O oe mahau, e te fausia ia loua, si o manga ia upu, o lou ainga o lau ulu ngā lii, e le lei mea uma, e te fausia uma I le upo o lau fonga. E mawhai fo I ona e susunuina uma, mea le lei o lou o langa e upo o lau mutu. Le na tātou tala noa hai le vai ason tenei, o le afi mai kena, whaamuina I mea o ngā. Le ke kau mawhai aku lava e whailau pisingisi e le anga. Mane to I ngā tau tala fo I lele ua, foi, we speak death. E tau tala lava le to I lalo ki le mawhaia. Ia o le makiwa, ia fusi mako ainga e au sange ngi ainga e makikiwa ngi ainga. Ia o si mako ainga e makikiwa. E le mea o le mau wha lave, you know. Uma aku nga kangu nesi, kangu aku nesi. You know, whai aku le wha masingonga koe, uma aku lesi mea. Whai alu alu ka wale whamai, e le anga ifo se si mea, uma aku nga whai le si mea, ai koe le anga ifo le si mea. E tupu ala, e sea, ona foi o la lava te prophesy, po o la lava te tautala I upu ia. Ino o lau lava nga ngana le ua masani ai. E mo ki ngoa, o mo foi nga whai le si mea ngā ko le anga le si mea, o mo whai le si mea ko le anga le si mea, e sea, ona foi o lau nga ngana. Tonu na foi mai le isi me pire karikongu ai, okay, it's up to you. Whai le tonu ai, o le tonu, tanu rai whai te tai, wale fo kanungo kwa uia. I'm the living proof o la tanu atuai. Usa lava pele ise kupe kongo lau bank account. Ele se mea la asu ila e tautala I fui le oti. Whaftai I le atua, ma vivi I le atua. Amen. Speak life. Matala tu spa ia, o le ola ma le oti. Meru tala o tu ina atu ia te o tau te fili nei. Pe tau te fili le ola ma le oti. Ai fili le ola. Fai lau fili ngā wā o le mea o e fai. Fili oe, I le upu e te tautala ai, pe te tautala I le ola, pe te tautala I le oti. Whamaina tala tu spa ia, fili le ola, tautala I le ola. Whamai pui lau whaiva. Awane e anga sala, awane e la force upu le anga. Inene I te iwa a fia, lau o langa. Whamai o se o fia ola, fia, maola manuia, yasolo no langa. Pui le lau whaiva. Se wa ai, sta mai mea lava po se ta mai vahenga lava o tātou tino. Ole te le I olo na fianga I o tātou tangata. Whai lava te whai mai e te le mawhaia. Amen. Whai oi lava tangata fo mai e na te le mawhaia. Mautinoa na te le mawhaia. O tangata fo mai e na te mawhai. Mataltus pa ia I can do all things through Christ who's strengthening me. Whai te whai mai e te mawhaia le whaatasi atu Iesu I ate oi. E te mawhaia. Matalona tala noa le upu. You know, a mai tātou whanau, a haru le a onga whai ai. You know, I can do all things through Christ who strengthens me. Whaatai tai le upu le atua.
Ia halu le tamaititi o laua e mawhaino whai awangi koe sauru kamakiki e lala ausu kamakiki le haonga whamase o oe se mkwai whavalea nga vai e o whaingolo ofu la oke ngiar kamakiki e halu le kamakiki le i le i le haonga wa makua i maasai matua i maasai sa heilo no loto e alu fu me ke valea e no ele ise me le ilo yo langa ke so ilo kama ke so ya pai mala fai e fa apea e o lana ya tatou whanau matua ia afia ya tatou upu. Olea, Samoa, o te leo whai atu whapeo se mea, peo no taua, e leo se mea le mo au, ma e leo se o onga foi a foi no e te lea ngai. O lea o onga le fionga pa ia le tua, o le mea le ai oe, manui ai lo a inga. Olea, tau tala i le ola. I don't care po ua lewa na tanga pepese i kou karikongunga ngai karikongunga i polea i sisi mea. If it's not in the Bible, don't believe it. E whaile tono tuspa ia. A lawa au mai e le tuspa ia. Fautuanga poto male ata mai a te tātou te whaia. Amen. Ole, whai o tua i tātou tala. Ole ola ma le oti. Pia no whai atu. A e tau tala i le ola. Pe e te tau tala ina le upo le ola. Pe e te tautala ngia le afionga le atua, a afionga pa ia le atua, a whi te tautala ngia, o na sau leo le atua whaatau nuula na upu. For mai le atua, I am ready to perform my word. Mai le atua, ua o sauni o te sau e whaatau nuu la o upu. On the other side, o la fu i sauliti a polo o omi oi, se i e la foa se upu le oti. O le taimi lava te la foa i le upo le oti. O na sau leo le ti apolo e whaatau nuu le upo le oti. Ese a, ono o ia o le oti. O lea lai whai mai le tala tuspa ia, tau tala ngia pe e te tau tala i le upo le tufu mai, let him who speak the oracles of God. O ai lava e tau tala, yo tau tala ia fionga le atua. A e tau tala ngia la fionga le atua. O lea laua e tu ua lea vanoa i le atua e saua i e whaatau nuula na upu. Ai a e tau tala i le upo le oti, ma upo le whetou, ma upo le malaia. O na sau leo le ti a polo e whaatau nuu le upo le oti, ma le po la foua e a vea le whaatangana. I le ti a polo e na te whaatau nuu ina i le oti lungo se tamaititi. A whai o le tamaititi lae, lai titi, o e le matua e te lafo se upu wha mai o kamai ke mongi, o naua e whaatanga le ti a polo e o mai ke mongi ngofo ngā kamai kiki. Tina halo sa whaapio nola mai o le whaamanuianga mai le atua, a o le nei wo tātou to ai upu. Wha mai e te ai i fua o lau mutu, o whee fua mai ai, o mea na e toto e ai e lava. Wha e tete lai le teimire nei, i upu tātou te la foa. Upu tātou te la foa, o na o le ola ma le oti, o lo i le pule le lau lo whaiva. To so o tātou plokalami le astofi a sau nei, aua ne ngalo ia te o tau, mai le fiong pa ia le atua, ua mai le ia i tātou. E a tātou lava upu. Ua mai le ia i tātou, mai fotala tu pa ia, ua whaamasino ina i tātou. E upu o tātou lava ngutu. Amen. Le a tātou talo. Talo nei e fiafi, ia, a whai fo i waini upu na e lafo i lungo lau whanau, ia, ni tala fo i na e whai i lungo lau lei loa, wa whamai tala tuspa ia ua whano tangata, ona o le le ai o se malamalama, atonu na e la foa upu, ona o lau le malamalama, ma lau lei loa o le whina lo le atua. Now you know. Lewa e loa. O le tangata wha maua lunga la, na te leta lia ina. A o tangata loto maua lalo, e wha maua lalo fo mai o tala tuspa ia e te ele atua i le wha maua lunga. Ai fo hailo na lofa tu noa i le loto maua lalo. A whai te wha maua lalo, mai au upu na lafo i lau whanau, ma upu na e tau tala imani whetu na e lafo ma upu le oti. A whai te wha maua lalo i le fiafi le nei, fo mai la ia, ona maua le oe lea lofa o le atua, le lofa tu noa o le atua e lavia ia oe. Ma lavia ia lo a inga, ma lavia inga, ma whaalelea ni me ua whaaleanga ina i upu na e la foa. Ai a whaila te wha mawalunga le fiafi le nei mai whai mai, o a uia kala e whape ngāra uia nutu. Whamai le tala tuspa ia, e te ele atua i le wha mawalunga. Pule oe pe te talia i lo roto. Ai mole le leo oe, o
ole ola ma le oti, na ile pule lo faiva, o lau tau tinonga foi ma lau tatalo le afiafine nei, e fai e lou motu, po lo faiva, e lavia i ai oi, tari tonu i lo loto, ma tātou wo i lumo le tatalo. Amen. E wha amangalo ina ia tātou ang sala. Whatai ta imei upo te talo nei pe a whai e te manao i te wha amawalalo i le tua. Ini upu na e la foa i lunga o lau whanau, ni upu na e tau talai. Whatai ta imei upo te talo nei. Le tua mātou tamā. Wa o whaalongo i lau upu. Wa o salamo i lo nei tangata i lo loto. Wa o iloa. O le ola ma le hoti. O lo i le pule o le lau whaiva. Tamā o whaalongolongo i lau upu le neia fiafi wa o tatonu i lo loto. Na e whaia hao i lo whaatusa. Na e fina ngalo fo'i. O te wha o ia te oe. Le neia fiafi. O te si iti atu ailo ni tangata ia te oe. Mo o wha maua lalo i o luma. I le toto o Yesu Keriso. Se e wha maha ngalo mai ai a uanga sala. Wa o sala mo. Mai upu na o la foina. Wa o sala mo ta mai upu na o totoina. E le ngata i ola, o lau whanau, o lau ainga, o lau urunga lii, o lau pisinisi, ma lo si o manga, o upu na o lafo i lo whaasau sili. Tama, se e alofa, wha manga lo mai a te au i le toto Yesu Keriso. Wha lea o ngā ina, ia ni upu na o lafo. Ono o lo uvalea, ma lo vai. I le neia fiafi o te talia ai, le upo le ola, ma o fili ai, o te tautala i le ola. E ola ai lo ainga, ma ola ai lo nei tangata, e fia i a te oe, le tua lo mātou ta mā. Fesoasoa ni mai oe ta mai lau sāvalinga, whaaleanganga, ia mawhai ono o a fili, ma le poto upu o te tautala ai, ia o tautala iaua fionga, ma upu le ola i aso umolo wola, ono le suafo o Yesu Keriso, o le mavala aua tuai nei. Amene, amene. Hallelujah. E se le tāua upu e tātou te tautala ai, o upu tātou te lafo, o upu tātou te, so se mea lava, so se mea, lunga o lau urunga lii, o lau whanau, o lau olanga, o lau ekalesia, everything, e li liu umai le lau whaiva. O lau tino, tautala i lau tino, o na whaalava, o malo lo I speak life, tautala i le ola, o na eva aia leo asu le lei. Whamanuia le atua i ate oi sa moa, whamanuia le atua i lau sāvalinga, i le nei fo i mai aso, o le awha peona to e so o ina tātou a onga i le aso tofi, po la tofi, o le awha peona tātou tanoi le no wha peo te tā ua, e anisi o vaenga whaatatau le te le, ia po le tele o a fianga o lo tātou o langa ia tātou upu, nei lo upu a isi tangata, ia wa o meana o lo wha peona a fia ai, aua ne i toe mai le ia i tātou e upo o tātou mutu. Whamanuia le tua ia te o tau sa moa, e nei fo ia fiafi, fo i pēlevi inga i le tua, ia tango share tātou prokalame, a veo sa whamanuia ngai seisi, ma la vea ia i fo i se ola, i nei fo ia fiafi, le tua mātou tamā, whaaftai lo walofa, mlo wanga le lei, whaaftai lo wa o mai, mlo wa o ai mai, whaaftai lo upu, whaapira mātou tatano ai, mo wai so mātou whaasilinga, malosi whaaleanganga, whaafo ia ili vi inga i la ua fio tu mau atu le vi inga ia te oe lo mātou atua, lo mātou alii, nei ma se ia o i le whaavavau lava. Amene ma amene. Ia o tātou o ongana ne fiafi, tātou toi wheiloa i le aso tofi, i le alofa mleanga le lei o tātou tāpau. Sini ma te minei, alofa tele mo oe sa moa, wha soifua ia.